waheze nyilimo zinu, ili ihakikishe uka ze nyilimo zila, zizo harumwa izo shamba wa ze normes, zikubaliwa, sha ye mwananyaho katsu dhulumu, wala wewe kutsu dhulumu mwananyaho, wakati ze nyilimo zifanyishihao. Iyo nde hemana pvoko, ramisa uze hazima upima ze nyilimo izo, ho tunda ze nyilimo izo, hanisa volovolo, hwenda ya mwezi, ntsi kamili, ika wajibu, selon ye loi ya ntsi wa loi numéro 16 yahe création Office National de Métrologie, on appelle la loi sur la métrologie, ili ridje rihimisiwa amini, si ma inspecteurs, wanu wandru wa inspecteurs, watunde, ili wakesi ukana, wandru wadjo uhakikisha ze nyilimo izo, wandru wako, warumwa ye dini, warenge ze dhwamana zahao. Apvenge leo mdru, palais de justice, apvenge mwendo hama irenge, kamkomola biswami, iba baha ino mdru aparisa na kisu, ikutuma hau hindri, bo mwani cause pour son pays. Apvamenji, ye hadisi, ndo ukana pvala ye, amani ndo ukana shandjara tsina ni, mba wa ukana zinji, hadisi tsina ni maranya, ili wonese ukana pvala ofisi nge créé lwao, eka harumwa mba wa ya sensibilisation. Sha rangu maudu amani zazionesa, ngaridao harumwa pvanu mba campagne de vérification. Campagne iyo, ngendao no utunda ze nyilimo hantsi pia, ili ripare wandru, wadje wa contrôler, wadje wa vérifier ze nyilimo zahao, eka ngazi respectéo ze nyilimo za lazimu, harumwa ye dini. Halafu harumwa ye, à partir ya janvier, ngaridjo no ufanya mba wa inspection, mba wa inspection inu, ngendao no nuka obligation ili haini mndru yalona ipimo, yalona reka wizani, reka station, yadjiconformise ne ze textes za Komori. Apvo à partir ya janvier, ngasina ye droit, eka ye mndru katsukiri yadjiconforme ne ze textes iyo, rimreme ze sanctions, nde mana pvoko ma juristes wandji ya ma fonction, idjeri wanesa ukana, pvanu inu tsi sharia radjihantsi za wasi, shili ni sharia shahe yentsi, ihantsiwa ili heni mndru ya respecte ye sharia yisho. Apvo à partir ya janvier, eka leo ngawe na wizani kodja contrôlewa, ye ofisi ngiyo na droit ya hurema l'amende, yusezise mba hindru iyo, eka apvaha unde hata ketsu respecte règlement, yusezise mba hindru iyo, nana wa ureconduise wa mahakama. Ngaritungao hunu mahakama hapvunga ilapvisiwa amini ya wanazidjana ikao wakati ya siha wanane wahe Office National yahe Métrologie, wanazidjana ikao ngwendao harumwa hazi mbali na mbali ikao, kawaida heze hazi zinu, ika haki wadje walapvisiwa amini, makati yana ridjwenda na udunga e réaction yahe dhwamana, ye ridjo zubali. L'Office national de métrologie vient de prêter serment, vient de prêter serment. Déjà, contextualiser un peu, expliquez-nous qu'est-ce que c'est que la métrologie et maintenant quel cadre professionnel. L'Office national de métrologie, c'est une nouvelle institution qui, c'est la naissance en fait de ce qu'on appelle l'Office national de métrologie. Aujourd'hui, notre pays doit rentrer dans les marchés internationaux, comme l'OMC, comme la ZLECAf. Donc, nous sommes appelés à introduire des normes, à respecter des normes. Donc, l'Office national de métrologie, sur tout ce qui concerne la mesure. C'est-à-dire, l'objectif aujourd'hui pour le commerce, il y a le commerce, il y a l'industrie. L'office a besoin, doit être là, veiller à l'équité des échanges commerciaux. Aujourd'hui, c'est très important pour le pays parce que notre office doit travailler pour la population, mais aussi pour les opérateurs économiques, parce que l'équité du commerce profite et à la population et aux commerçants. Aujourd'hui, nos agents ont prêté serment parce qu'ils vont faire appliquer la loi. Ce qui fait qu'on avait l'obligation de venir devant la justice pour que ces jeunes gens puissent prêter serment et assurer leur loyauté et leur équité dans leur travail. Après une phase de sensibilisation, aujourd'hui, une nouvelle étape vient d'être franchie. Si toutefois les gens qui ne suivront pas ce qui est conforme à la loi ou bien aux règles, quelles sont les sanctions qui seront préconisées pour cette... Bon, aujourd'hui, nous sommes dans la phase de démarrage. C'est toujours de la pédagogie. C'est-à-dire, on doit appeler tous les commerçants, tous les gens qui utilisent des instruments de mesure dans le commerce à venir calibrer leurs instruments de mesure. Et après, nos équipes vont faire des visites inopinées et dans les magasins et dans les stations de service pour voir si ces instruments sont déjà calibrés. S'ils ne sont pas calibrés, là, ils peuvent avoir peut-être des sanctions. Ils peuvent avoir des sanctions. Mais aujourd'hui, c'est toujours la sensibilisation, mais la sensibilisation exacte. On doit poser, quand vous ramenez votre balance ou quand on va à la station d'essence, on va vérifier si l'instrument est calibré, c'est-à-dire il mesure bien, et on appose une vignette verte qui montre que cet instrument de mesure est conforme. Si l'instrument de mesure n'est pas conforme, on appose une vignette rouge qui dit que cet instrument ne doit pas être utilisé. Donc, et on donne aux commerçants ou à l'entreprise le temps d'aller réparer l'instrument et nous on revient, on recalibre et on appose la vignette verte. C'est une mission de grande envergure. Pensez-vous avoir les effectifs nécessaires pour réussir à sensibiliser tout le monde et faire comprendre tout le monde ? Oui, je suis confiant parce que j'ai des jeunes très compétents, très bien formés. Et nous avons aussi le soutien des autorités. Parce qu'il faut se dire qu'aujourd'hui, les Comores doivent se mettre aux normes. Nous rentrons, nous sommes dans cette politique d'émergence Vision 2030, prônée par le président de la République, qui veut que demain, le pays se retrouve en concert avec les autres nations, donc dans l'économie. En fait, la métrologie aujourd'hui fait partie des instruments qui vont aider à la modernisation de notre commerce, mais aussi de nos entreprises. Je suis Ali Mohamed Aloui, directeur de l'Office national de métrologie. Ça va. Ngudjo nambia mna mwa shikomori. Ah, oui. Bwana mudiri, eho livo nde shabaha sha wanazidjana wanu ikao wakahenda na ulapvisiwa amini pvanu, ebe kepvo maana yele kalima wadjwambiwa Wakomori ndiko. Muhimu leo, ngandzo Wakomori waelewe ukaya le Office National de Métrologie, inu institution ikao yahantsiwa ne daula, ili idje ivirilie e biashara, ivire heli ya lazima. Donc, ye handani ya usaidia e population. Wanazidjana wanu wakao la amini, ili wahakikishe, ili waonese ukaya e hazi yahawo ngwadjo ifanya heli ya stahiki, na wo ngwadjo djidone ili ze hazi zende. Izo rambao pvanu entsi hatru, ngendjao harumwa ndru shambwao OMC, Organisation Mondiale du Commerce, ZLECAf, le marché continental, ze marché izo ngazilazimishao ukaya hodjuwa rindji harumwa ze marché izo, ngandzo rike na mwendo. Ye handani ndo tsorenge ze biashara masiwani, ike hali ya stahiki. Ye ya pvili ndo usaidia ze entreprise zahatru tsena, zi respecte pvazo zipvimo, parce que ngwadjoko pvaliye madini hawo henda pvondze, donc madini hawo henda pvondze, ngandzo yaone hukaya ya respecte ze normes ikao ze ntsi zinu wadjina wazihantsi ne zahatru. Ebe bahazazi ntsudo stehi ze ndrongoo izo, ngapvo hukuma za mkalantsi za hodi honde. Pvanu sisi, en fait, Office National de Métrologie, inu, loi ya voté wa 2012 yahambwa métrologie légale. En fait, hazi hatru uvirilia ze mizani, neni hindru shipvimao, shirumilwao harumwa biashara, shipvimeno. Eka handani ngaridjo henda, ngaridjo contrôler, hama nda pvasa, e kampanyi rifanya wa pvasa, eka ngaridjo fanya harumwa zindru, ola Volovolo, hwenda shindo Shambwani, hwenda Maluzini, retimizi Moroni, na les stations d'essence, ngaridjo henda Mitsamihuli, Mbeni, Fumbuni, harumwa Ngazidja kamili, omwezi unu. Omwezi ujao ngaridjo préparer voyage hatru ya hwenda Ndzuwani na Mwali, ili rihashirishe, rifanye, randise ze hazi. Donc, ripviti wakati mwindji ka ufanya campagne, apvasa ngarendao harumwa hazi swafi, donc, ya ngarendao, reparisa, re contrôler ze mizani, reparo wandru wabale ze mizani zao, ridje rizi contrôler. Eka ikontrolewa undriho kaya ngopvimao ndro, ngaridjo mkaziza vignette ya vert, ka ngedjo onesa ko uzani waho uwo ngopvimao ndro. Eka uona ka ngopvimao nayi ngedjo mniswa vignette ya rouge, ama ka uzani waho ngopvimao nayi ngandzo wawe hentsi. Donc, eka après ridja ri contrôler tsena, rihundru ukaya o wizani, urika runike vignette vert, au urukisha vignette ya rouge, udjenda walekeza, sha hu continuer ngo urumio, apvo wakati lazima upvena sanction. Sha izo nandzo nambie maranya. Maude kaundja duka, uono ka wizani waho uremwa vignette vert. Apvo mwelewa ka wizani unu contrôlewa ni daula. Uka sisi institution ya daula nge pvimao ndro. Eka wono kotsi namba vignette, ngandzo tsi demande, eba pvanu ngopvimao ndro, kotsi pvimao. Mana istahiki heni wizani ulo pvontsi dju pvanu. Heni hindru sho pvima, shirumilwa biashara pvontsi dju pvanu, shikene vignette iyo, ili yonese ukaya pvanu, institut métrologie wapviri, wa contrôler apvo ze ndrongoo izo. Nane ka karidja teste kiwe ubaliye udje horidio, si ukantsi pvanu Peugeot, ngudjo djo ubaliye, udje hula hatru, harumwa laboratoire Office National de Métrologie, udje u contrôler wizani waho, ushiniwe vignette, eka sisi karidja wahira hatru. Marahaba mendji. Marahaba. Wakomori, watukufu, mdungu wa muswanifu wahe réaction yahe mudir wahe Agence Nationale ya Météorologie. Mdungu ze réaction mbali na mbali zafanyiwa ni wanazidjana wakolapvisiwa ze azimu. Yapvo ngarombao Mungu ze hazi zinu washinde wazipvendze, yaani Wakomori mwelewe ya ukana mtsidjo stehi ze ndrongoo izo, yapvo ngapvo sanction ikao zimkalantsi za amande heli za hamba pvanu. Na ridjo handza msahilishe wanazidjana wanu ze hazi izo, washinde wafanye ze ndrongoo zahao, insha Allah. Hausahilishe maraya, hata mpaka nda yapvo ngari mshukuru yaoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.